iphondo lalapha Eastern Cape silikhule saligangatha ngoku kwaye sisebenzise namava wethu kwezi nsuku besikuzo Christmas ne-New Year. Siyasebenzisana singamapolisa i-traffic, siyasebenzisana kunye namagosa aphaka Home Affairs, sisebenzisana xa sisonke. Loo nto isincedile ke ubana sithoba amanani wokubhubha kwabantu ezindleleni apha eprovinsini ngomyinge ongapha kwa-20 ekhulwini, kanti ke umyinge ububekiwe kuzwelonke ibili-18 ekhulwini sayiprovinsi kuphela edlulayo. Sithi ke loo mava ke siyawasebenzisa ke ngoku ukuthoba amanani wokubhubha kwabantu apha kule Pasika sikuyo ngoku. Simemelela ke nakubahlali ngoba le nto yokhuseleka ezindleleni ixanduva lomnye namnye. Umntu aqinisekise into yobana akaqhubi imoto ephantsi kwempembelelo zotywala, nalukhwela emotweni angavumi ukuqhutyelwa ngumntu ophantsi kwempembelelo zotywala. Okwesibini, abantu baqinisekise uba iimoto zabo zisemgangathweni, ziyasebenza ii-brakes, baqinisekise uba abantu bayanxiba neebhanti ezi, umntu angalindela uxelela ngoba uphando liyabonakalisa mpela into yobana maninzi amathuba okusinda xa uthe wanxiba ibhanti kusenzeka ingozi. Siyamamelela ngabantu ukubana ke mabahambe bephila, bafike bephila kwindawo abaya kuzo, basebenzisane nabantu amagosa wezendlela. Sawuthi ibhazalala kulo lonke eliphondo kuzabakho ii-roadblock ezifana nezi kuzo zonke iindawo eziqinisekise ngazo ubana kuyathanda ukwehla intlekele, abantu bayathanda ukuqhuba ngokungakhathali, bangathobeli nomthetho wendlela. Asisuhleka nanye ehlekayo, umntu uzawuvalela.